Parole à Djilou, qui est le dernier intervenant normalement. Moi, j'appelle toutes les Algériennes et les Algériens qui sont là, qui sont partisans de la double rupture. Ceux et celles qui veulent adhérer au mouvement, ils sont les bienvenus. Vous pouvez vous rapprocher de nos membres qui sont ici et discuter, débattre ensemble et pourquoi pas garder, échanger nos contacts afin de nous revoir une autre fois. Donc là, Djilou. Et il y a une page aussi à travers laquelle vous pouvez nous contacter. Elle s'appelle Pour la double rupture. Pour la double rupture avec des illustrations. C'est comme c'est des dessins de Nasser Yannat, qui est un artiste. Il n'aime pas trop le statut d'artiste, mais un artiste qui est parmi nous. Allez, Djilou. وانا ما تمسحليش انا حقرا إخوتي إخوتاني مساء الخير عليكم. فإنني سعيد جدا وجد سعيد بحضوري هنا معكم. اسمي جان ربا، كنت أنا في الباراسول. ألو، الجزائر حرة وديمقراطية، ما أجملها هذا البلد. نحب شوية نعرب عربونا. نو، ما عربوناش أبدا إطلاقا. نحن أنا نهضر على روحنا شعب من الشعب الأمازيغي، الشعب الجزائري أمازيغي. شعب الجزائر أمازيغي وإلى شمال إفريقيا ينتسب. من قال حاد عن أصله أو قال مات فقد كذب. La plus belle rose de la roseraie qui se trouve en Afrique, عربوها، خمجوها. ولادنا ولاو عندهم عقلية موين اورينتال، ويقولوا علينا حنايا باللي حنايا ولاد فرنسا. سي سكيز انتوند، هما يسمعوا هكذا. مي اون فا با لاشي لافير. حنا على بالنا شكون اللي راه يمشي، شكون اللي راه يزيد في لي بوتونسيومتر وينقص. على بالنا باللي هذا هو الحكم الخبيث. لي اسلاميست ne me font pas peur. Les islamistes ne me font pas peur. الحكم هو اللي راه يمشي فيهم. الحكم الخبيث هو اللي راهو يزيد لهم ولا ينقص لهم. الحكم الخبيث quand il y a quelqu'un d'intelligent et qui sait ce qu'il veut يقتلوه، وشفنا شحال واحد قتلوه. Et quand il y a un connard de première يخليوه de temps en temps يديوه الحبس، de temps en temps ما يخليوهش يصلي، de temps en temps باش هذوك اللي عليها نحيا وعليها نموت يتقلق. On est la double rupture هذه درك هذيك des attaques quotidiennes à la double rupture. Nous dérangeons. علاش nous dérangeons? Parce que nous ne disons que la vérité. حنا le 1er novembre 54 بالنسبة لي أنا مازال ما ديناش l'indépendance. On n'a pas encore pris l'indépendance. حتى ولا عندنا semblant d'indépendance، عندنا احتلال فكري عويص qui est plus dangereux que d'avoir un ennemi que tu vois. الفكر الوهابي. Alors que les Saoudiens maintenant, MBS, il a mis sur la table 500 milliards de dollars. C'est ça. قال لك on va faire des marinas. لازم نحب نشوف ستريك راس بومبو يدور في السعوديه. وراك وحنا ils nous ont largué leur connerie. كي نهضر ونقول يقول لك انت يا كافر عدو الله، وديجا ما ديرش اسلامي، راك تسب في الاسلام وتسب في اي بان سي الاسلام اللي تبلاني، ما تبليتوش انايا بكري. جو مو رابيل
la rue des Douches, ou la, je sais pas, Flamadra, ou la Port de l'Eau, ou là, enfin, je suis d'Alger. Tu allais, tu prenais ta bière, à l'aise, comme ici, comme dans tous les pays normaux. هذه jour au lendemain حرام. كيفاش هذه؟ شوفوا الرداء وين ولا l'Algérien كيفاش يخمم. À travers l'histoire, on sait pertinemment que tous ceux qui ont ouvert leur gueule, ils ont payé de leur vie. على بالنا. Comme أنا واحد في التسعينات حشاوها لي باسكو جيتي ديمقراط. حشاوها لي بلا ديمقراسي باسكو قلت إلى الدروا بيان سور. الحجاب بيان سور إلى الدروا. وشنو اللحية القميص بيان سور إلى الدروا. ولاو يذبحوا فينا بالله أكبر. ولاو يذبحوا فينا بالله أكبر. Maintenant, je le sais. Donc, ولا زادوا حشاوها لي c'est de ma faute. Je vous jure que c'est de ma faute. Les plus grands criminels de l'époque, je ne vais en citer qu'un. D'ailleurs, je l'ai mis au défi. Je l'ai mis au défi à maintes reprises. Et même l'année passée, je l'ai mis au défi sur l'Agora Hadik. Je parle de Mourad Dehina. Celui qui a fait exploser le Semtex un certain 1er novembre à Mostaganem, où il y a eu des enfants déchiquetés. Je lui ai lancé le défi de m'attaquer en justice. Il n'a pas fait. Il a fait une vidéo que j'ai vue, et donc il a dit oui, je vais l'attaquer en justice. J'attends toujours. أو دخل علينا العام سيدي هنا. راني تهمتك أمام الملأ باللي أنت هو اللي شريت السمتكس وبعته. أترافير لو ماروك وحطيتوا القنبلة تاعكم ولادنا ماتوا ديشيكتي. لا رحمة لا شفقة. دي سوفاج. درك يهضر لك au nom de la démocratie. Eh ben Mourad Hina est devenu ces quelques années très gentil. Ah oui, tout le monde parle du bien de Mourad Hina. Mais vous ne savez pas pourquoi. Parce que le gouvernement suisse قال له شوف تزيد تحل رب فمك نكسبيلسيوك. Qu'est-ce qu'il doit faire? Il doit dire oui, démocratie, oui, liberté d'expression, oui, oui. Alors que le fond, il est le même. Il a les mêmes idées que durant les années 1990. C'est lui qui mettait les noms des Algériens intellectuels qu'on devait assassiner, tuer. ودرك يجي يهضر لك بلا ديمقراطيه ويقول لك خاوه خاوه. انا اللي خويا اللي راهم ماركي معايا في ليبري فامي انت ما نعرفش ربك كاع. قال لك لا دوبل ريبتور راه مكسروا الحراك. انا ما عنديش الحراك. مانيش في الحراك. انا راني في ثوره. والثوره تقلب كلش. ما تحكيليش. ما تهضرش معايا. ريان قراطي. Dans une révolution, شوف même la sexualité des libellés في الجلفة نطرح المشكل هذاك. ما على بالي. Tous les problèmes doivent être traités pour la révolution. كل مشكل. Et notamment, قلت لكم au début أن الإسلاميسم ما يخوفونيش. Parce que كي تنحي هذا الحكم الخبيث. Il n'y a plus d'islamisme en Algérie, je vous jure. ماشي كي تنحيه وترجع كيما il se renouvelle. Non, non. كي تنحي الحكم الخبيث وتحط الجزائريين بأتم الكلمة. كيما اللي نهضروا عليه l'architecte de la révolution. كيما بودياف, par exemple. Voilà. Un Algérien de cette trempe, un vrai. وليد البلاد, وليد القاع والباع. ما ينتمي لا منا لا منها, جزائري. Et le problème qu'on a depuis 1962, si tu es algérien, si tu penses algérien, tu es mort. Ils sont sans pitié, ils sont capables de tuer même des étudiants. وانا شفنا واش صرا او كابيلي. انا شفنا واش صرا. انقروا اضرب اقتل. Ça ne se reproduira plus jamais, je vous le garantis. هاد لا جونيس اللي طالعه هادي
ما تحشيها لهاش باسكو لا احنا عشنا وشفنا. كنا نقولوا لهم هادو اليوم راحوا لجنيف لونو، نروح لونو يرحم باباكم. لونو كاش بلاد سلكتها لونو، يا المشاكل كاع على جال لونو. نروح نشكي لواحد اللي راه قعر لي بلادي باش تشوفوا كيفاش هادي كاع يعني في لا مانيبيولاسيون تاع هاد لي اسلاميست كي سون غيدي با الحكم الخبيث. مراد هنا a des contacts avec le militaire avec DRS في l'ambassade في جنيف. Il a des contacts. يدير معاه خوا بليزيور دي رشا يكونوا ميم في ايسي عندهم دي كونتاكت مع الدي ار اس ويقول لك جيلو دي ار اس. انا دي ار اس، انا دي ار اس يعني كيفاش؟ ما فهمتش انا كيفاش دي ار اس. انا عندي 35 في فرنسا انا حوستوني من رب بلادي بهاد التمسخير تاعكم هذا. جينا رجعتوه لنا الطفار، ناس ماتت باش يكونوا حنايا راسنا مرفوع. اي صافير كي ولادنا يحكم البوطي وديريمون دو صافي سي ميم با سي با اريفي او با يهرب. او خليو فرنسا مالا، خليو فرنسا على حوستو فرنسا. او موا اون افي ان انمي قال هاوليك. مي درك هذيك il faut plus se taire يا الخوا، il faut plus se taire. اللعب باين، tout est visible à l'œil nu. غير اللي ما حبش يشوف واش راه صاري في الجزائر. ها وصل بريزيدان السيري صلى الحمد لله. الجزائر راهي مليحه خلاص. ها وصل شفناه بعينينا يصلي ويطلب يا الله. شوف كش ما تسك منا الجزائر ولا هكذاك ما نسحقش بريزيدون حنايا. انا شو كابابل انا ندعي واش تجيب لي بريزيدون يدعي لي على بلادي؟ ما نسحقش انترميديير. انا نسحق ان بريزيدون qui va rassembler les Algériens, qui va travailler honnêtement et sérieusement, qui va tenir compte de l'histoire de l'Algérie. L'Algérie Amazir, l'Algérie de tous les défis. Et je vous garantis qu'on est là. Et on ne lâchera pas l'affaire. On يقولها لك بوطبون وبوشنقريحه وشقريحه ولا مش على ربهم مش يسموهم هذوك كاع جنرال. هاد الرخاص هاد الطحاحنه منبطحين نتاع الجوفرنمون الجيريان. وي راني في فرنسا ونهضر هكذا بزاف قالوا لي روح الجزائر حلف في فمك بهلونا. انا تما نروح دون لا كول ديالو نقول لهم راني جيت طاير قعروني. دونك يا الخوا سي تري سامبل. غير الاعمال اللي ما حبش يفهم ولا ما حبش يشوف واش راه صاري باين. كو دوموند لو بوبل ان ايتا دو دروا، ان ايتا دو دروا. انت جزائري راك في بلادك عندك تاريخ كبير، التاريخ تاع الجزائر كبير. Allez, je vais être un peu chauvin. Il est au-dessus du monde entier. التاريخ تاع الجزائر. D'ailleurs, la lumière est venue au monde grâce à une petite ville. Chkikouna, Bougaïa, Béjaïa, elle porte le nom de Bougie. Le monde s'éclairait avec la graisse de porc. Les petits jeunes, même Bougie. Allez, tiens, pourquoi pas ça? Pourquoi pas de la série un film? Ils ont éclairé le monde. Le monde doit pour la propreté. C'était fini. Non seulement la graisse de porc classe, c'est devenu propre. D'où ni جابوا هاد la lumière جابوها من الجزائر. على بالهم le premier romancier au monde. Quand je dis au monde, c'est que Tataouine les Bains, Apulé de Mador, le premier romancier. منين Apulé de Mador؟ مدوروش قدام الصدراطة في الأسد. شوفوا الموزولي تاعو خردة. روح هنا ادخل نابورت كان بيبليوتيك، روح البيبليوتيكار قول له vous avez des trucs sur Apulé؟ يقول لك Apulé de Mador. روح الجزائر قول له Apulé de Mador. يقول لك ابن ترمية وابو هريرة هرب.
حاول تصنع الحكم الخبيث. تاريخ ديالنا، تاريخ اللي صنعوه جدودنا، فصوه لنا وجاب لك كما قال. وقلقلوا على روحتكم، بعدوا على ربنا. تحب تقلقل في الجزائر؟ انت راك ضان باللي خلاص. Tu as découvert Dieu, tu as découvert le prophète, tu as découvert un livre sacré. Mais tout ça c'est pour toi. هذا يهمك انت. يهمك انت ما يهمش دين ربي انايا. انا je n'ai pas besoin de Dieu pour vivre ni d'autre chose. ما نسحقش انا هاد الشوفات دين ربي. لازم تفهموها يا متعصبين. Chacun ses croyances. والغلطة ماشي منكم باسكو تربيتوا في المدرسة هكذا. تربيتوا. الأستاذة بالحجاب، ما شاء الله بالحجاب. ادخل بالرجل اليمنى. يسمى حرام كي يدخل هذا ولادكم يقراو هكذا، يتعلموا هكذا. قطعوا لهم كاع لاجون كوش تما تهنيتوا. كي يدخل الشيء يدخل بلا ضربات. عابر سي عابر يا جدكم. Vous allez parler à nos jeunes. Anna, j'ai parlé à mes neveux. Catastrophe. Je vous jure, la catastrophe. Hein? Washno. Ils ne savent pas formuler une phrase. Ils ne savent pas formuler une phrase. Dans n'importe quel pays, des enfants de 8-10 ans, ils tiennent une conversation. Donc, il est impératif qu'ils dégagent. À l'inverse, vous avez vu leurs enfants qui fâchent. Allez, je vais prendre un cas. Mokri. Masha'Allah, Mokri. Mokri qui كان يهضر مع سعيد جاب الخير قال له ما تهضرش معانا، هضر مع الارتيكل 2. الاسلام هي لا ريليجيون دو ليتا. حنا عندنا دوله تصلي وتركعوا وبصح انا سيتويان في الجزائر ما كيفاش ليطا هذا وانا ديفيرون على ليطا. لازم مزيان. Beaucoup d'autres en ont parlé avant, surtout le congrès de la Soumam. Il faut qu'on se base sur ça. C'est vrai, il y a des trucs peut-être à changer, à modifier, parce que ce n'est plus le même temps. Mais la base راهي في مؤتمر الصمام. لا باز في مؤتمر الصمام في الجزائر يقراو على عقبة بن نافع. كريمينال ذبح وسلخ وقتل ما شاء الله. بالكش ما تقولش عقبة بن نافع رضي الله عنه، يقعروك كافر بالله، راك كفرت. دونك مشكلنا مش في الجزائر وكل البلدان هذه اللي زاربوا ميوز. لو بروبليم سي l'utilisation de l'islam. Encore une fois, je n'ai rien contre aucun musulman dans le monde. Aucun chrétien, aucun être humain. Ce n'est pas possible que je puisse haïr ou dire à quelqu'un ne fais pas ci, ne fais pas ça. De quel droit? من أنا حتى ولو عندي اعتقاد قوي، ولكن التربية تاعي ما تسمحليش باش نروح الاخر نقول له لازم توسي هكذا ولا توسي هكذا. هذا مشكل عويش في الجزائر. Encore une fois, ce n'est pas l'islamisme. L'islamisme, c'est une merde حاجاكم que tu prends et tu la mets partout, ça va puer. Donc la merde, tu tires la chose d'eau راحت. C'est ce qu'il faut faire. En tirant la chasse d'eau, لازم نحيو هاد الكريمينال اللي راهم au pouvoir. هادو هما سباب الجزائر. هادو هما ماشي. Ce n'est pas هاد الكريمينال تاع مراد هنا ولا. C'est pas lui le problème. Hein. Le vrai problème, ce sont les gens qui le manipulent. Enfin, il le manipule. Il est conscient, mais il aime. Parce qu'il y a de l'argent qui m'a l'ONU. اليوم des sandwichs nuit d'hôtel aux frais de rachat. Voilà. Donc, pour une double rupture, ni militaire, ni islamiste. Pour une double rupture, ni militaire, ni islamiste, ni militaire, ni islamiste, ni militaire, ni islamiste. Ten merde. Du fond du cœur. Merci beaucoup. Merci. Excuse-moi.